Gente ya laga mi durf bisa esaki tambe, sigur ku Mi si. ta kere bo ta bai tin hopi mas na kaminda, Roman. No, sigur. Si, Esei, si. esei ta e, e mi main goal, no? Anto nos Si, ta si, positivo riba, si, riba si. tur kos, Brian, i manera ku bo bisa, mi ta kere nos ta bai tin mas, sigur ku si. Tremendo, tremendo, Shona. Esei ta, esei ta friki un, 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 un reggaeton. Perreo, Um, reggaeton trobe, perreo. perreo, eh, zuiver. Manera ku mi a tende mi di e kanshon kinan, Nightclub, explotá. Juist. I mi pensamento, sin ku ba, ba, ba grita medayo patras of medayo patras, mi di e kanshon kinan ta sona mi Colombia. E tin, e tin, e Correcto. tin e vibe, mi no sa, e tin, e tin e saus einan. Juist. Anto ba kuminsá ku bon pia. Pasobra meskos ku nos a ta kome, i mi ta sigur ku Juan tambe lo mester a bisa bo esaki, ku ora ku nan stima un artista of stima un kantika, nan stima di berdad. Korekto, korekto. I bo Lòf ta ta sintié bai tambe, bo ta all out. sintié tambe, bo ta sintié tambe, Brian, sigur ku si, komo eksperensia, Tremendo. nos a mak mege esaki i e personanan di, di, ta pasobra ta ful un gang ta ta den studio, algu ful un eksperensia nobo pa mi tambe i e manera ku nan a risibí nos, Ta algo home master. Tremendo, Nan scucha tremendo. bo papia papiamento e bonan, nan ta bira loco. Ke papiamento ta un idioma, nos ta un isla chikito pero Yes, cu hopi, juist. hopi, hopi potencial patras di e Juist. tale e idioma, sorry. Correcto, correcto. Anto aparte di esey tambe, aw awendia cu nos tin locual ta streaming platforms nan tambe, Correcto. ta haciel hopi facil pa bo talento yega efo, no? Correcto. Un tempo, tempo mi ta chikito, Tempo nos ta chikito, tempo nos ta babies en kita cana, e tempo e ta ta cu bo bo ta solamente soña di dje. Awendia cu bo trabou e ta yega hopi mas facil unda tin cu yega en todo caso internacional. No, sigur cu si. Mi ta kere hard work pays off. Yes sir! Esey ta the main thing semper. Mi ta kere hopi sacrificio tambe ta ta laga bo yega unda bo tin cu yega. Anto ora bo yega bo ta sinti bo manera ey, I made it. Exactamente, exactamente. Kiko man, banda di e cancion ki nan friki, hopi ta e pregunta tambe, kiko mas tin pa locual ta e aña ki na 2024 pa? No, sigur cu si Brian, pa tur e tur e radio hendenan cu ta scuchando awo kinan, mi a cabe saca un EP tambe su tras net cu shete cantica, e tema di e mi EP ta Love Without Limits. Ok. Ta par di cantica cu cu mi propio experiencia y esaki mi semper a haci pa share cu Aruba. Y tambe sigur cu por tin cu por relate cu basta hende fonan y mi tin un cantica mas internacional ta bay bin mi tin keda riba esey pasobra nos nos ta fully focus riba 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 internacional awoki Brian pa mi ta honesto cu bo y mi ta kere pa fin di aña tambe mi lo bay saca mas mas cantica sigur cu si pa Aruba tambe. Tremendo, esey ta nifica cu tin algo mas internacional na caminda. Juist. Eh eh. Tin. Un sorpresa mas pero mi no por lo haci ainda pero mi ta kere Nos ta cu comprende, nos ta comprende mi ta ruman. kere cu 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 e ta e ta e ta cien por ciento nos ta nos lo bay make it happen tambe y un pida so mi ta los e ta internacional tambe ke mi despues di e proyecto un otro proyecto internacional cu mi tin ta bay tin otro artista internacional cu mi lo bay traha cune. E e bou aki ke ta no e Si. ta un style mane Ke mi un e porta habri Brian mi tin cu Tremendo, bis'e tremendo mes despues ruman. ke e cantica friki ki aki a sali un otro porta na Colombia mes a habri y. Aruba lo bay tende despues cu den futuro kico nos ta bisa ta papiando. Shonan esaki ta otro prime example atrobe kiko man diferente fiestanan cu bo a canta aki nan diferente cantica cu bo a saca no ta di ayera bo ta den e henter e mercado y e trabou duro asina ki nan bo ta wak ora bo tende cu bo ta bay traha den riba nivel nan mas alto riba nivel internacional Ta algo ta ta hasi nos tur contento guys. Sigur cu si Brian, sigur cu si Brian. Nan bo ta wak cu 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 bo ta haciendo un bon trabou tambe. Sí, Bo ta sí, haciendo sí, un bon sí, sí, trabou y sí. mi ta kere cu ora bon no ta e no ta facil, e no ta facil. Mi tin cu sali bisa esaki, no ta facil. Pero si nos ta keda haci nos best y kere den nos mes, esey ta the main thing, you have to believe in yourself. Anto bisa bo mes bai bai p'e, bai p'e y esaki ta e e e bon resultadonan cu ta p'e despues, no? Ogo manera? Tremendo, tremendo ruman, ey siguro. Despues di Friki tin mas temanan na caminda shownan atrobe nos ta pone enfasis temanan local akinan vooral riba e genero urbano ruman ta na Cool FM bo ta tene nan ta na Cool FM nos ta los nan tambe Y support manera semper 100%. Sigur cu si. Di cada un di nos. M'a felicita den for day one y mi ta hopi contento pa e oportunidad aki den bo show Brian un bia mas mi tin cu bisa. Danki na bo hermano. Cada oportunidad cu bin den mi caminda mi ta hopi agradecido cune y mi lo haci mi best pa keep doing what I'm doing and to keda pusha bo cu tur e canticanan nobonan cu ta Oy bini. shon ruman ki nada bo calsa man e bo tin cu no manda co. Thank you thank you thank you. Así ta Keke Mano e tardi cu su produccion di Mazoba. Kami scuché. Grato nos a luister un bes mas papa no. Laga. Shake It, e cancion di mas nobo, ruman, all the best cu bo proyectonan y nos ta spera bo back den studio sigur pa bo next release. No, sigur cu si, Brian, un bia mas danki pa e oportunidad aki y tambe mi kier a gradici di biaha na tur e personanan cu a para patras di e proyecto aki cu mi ke sali bisa cu t'ey cu mi for day one Arubian Films, Samir Angel, un persona cu t'ey cu mi den mi proyecto. Danki na Angelo Maduro un bia mas tambe, Flow Minds tambe, mi sponsor tambe, mi main sponsor cu ta para mi tras cu ta mi trabou La Cabana. Ku ta e ku mi tambe fe day one den den ku ta kere den mi talento mi a pone asina y pa tur esnan ku ta support Jajaman fe day one mi tin hopi love pa bosnan si bos ta skuchando mi awoki nan mi tin hopi love keda pending pasobra ta hopi kos kandela ta bay bin pa boso. Eso! Jajaman! Ruman otro artista mas ku ta subi tarima internashonal anto atrobe atrobe nos ta menshoná clausura entrevista esei ta demostrá atrobe Kon importante ta pa keda konsistente i e mas importante, e mas importante, duna apoyo na nos. Ta nos so por pusha bosnan, ta nos so por apoya bosnan ke men atrobe. All the best pa bo tambe, mi ruman. Thank you so much, Brian. Thank you so much. Ey, tremendo.